Ég heiti Kládía og ég heiti Drífa og þið að hlusta á podcastið Af hverju Ísland og já og svo sem að við tölum í dag heiti Jasmína já og hún vinnur hjá Reykjavíkuborg af fjölmenningamálum og þannig kynntust við henni og hún mjög skemmtileg, mjög opin og bara mjög gaman að hlusta á hana hún getur talað mjög mikið þannig að við vorum mjög ánægðar að hún hérna, bara talaði út frá sinni reynslu og var ekki feimin með neitt og... Þetta ofsalega merkileg saga og hérna já, skulum ekki vera að segja of mikið Nei, hún kemur frá Bosníu já og kom þegar hún var 15 ára úr mjög erfiðum aðstæðum þar sem það var stríð í Bosníu Og já, það var eins og þú segir, það var bara magnað að hlusta á þetta. Eitt af skemmtilegri viðtölum sem við höfum tekið. Þetta var reynd að tekið gegnum Zoom, en ég vona að það tripli ykkur ekki. En það líka pluss við það að það var hægt að sjá upptökuna á YouTube ef við hlustið á podcasti þar. Já. Þá sjáum við bæði okkur ómálaðar og svo leiðis. og hann alveg, rosalega fína. Ég bara gleymdi því að við værum að fara í upptöku já, þannig að sko, líka, sko. Maður bara svo já, ég veit ekki hvað við ekki. Erum bara náttúrulegar við erum svo náttúrulega sætar en hérna hvað hægt að finna okkur? Það Instagramið, af hverju Ísland og svo Facebookið, af hverju Ísland podcast og það hægt að senda okkur skilaboð bæði á Instagram og Facebookinu og í mailinu af hverju Ísland@gmail.com já og endilega sendið á okkur línu og gefið okkur góð komment Nei, bara góð sko eða ekki segja eitthvað neikvægt þá fyrir ekki sko Já. Og svo var líka frábært ef þið mynduð gefa okkur einhvern inn á podcast veitun ykkar Já, og segja vinum ykkar frá þessu Já, það væri ógæslega gaman Já. Bara gera svo vel Hæ Sæl Hvað heitirðu? Ég heiti Jasmína Tsernat Jasmína Vajzovic Tsernat Og hvaðan kemurðu? Ég fætt og uppal í Bosníu-Herzegovinu sem á Balkanska Og af hverju Ísland? Það var bara eiginlega bara ekki hægt að velja neitt annað þannilega sko að því hérna ég náttúrulega því ég ólst upp á þeim tíma því ég kem til Íslands þá ný afstaði stríð út í Bosníu Og í raunum við vorum ekkit velja okkur eitthvað sérstakt land, heldur við vildum bara að komast úr þessu, við vorum náttúrulega flóttamenn hérna, í okkar eigin landi og hérna og við áttum hérna mamma átti bræður sem byggu hérna á Íslandi sem kom áðurinn stríði byrja, 89 og hérna og leið stríði lauk og það mátti fara að ferðast þá hérna þá fóru sem sagt þá hérna frændur mínir hjálpaði okkur að hérna finna vinnu þeir sem sagt spurðu hérna í litlu sjávarþorpi hérna fyrir norðan hérna eiganda fiskvinnslufyrirtækis hvort þeir mættu hérna hvort þeir vanda fólki vinnu og hann átti systur og hérna og hún átti tvö börn og mann hvort þeir þau getu hjálpa þeim að koma til Íslands og það var náttúrulega ekkert mál á þeim tíma að útvega atvinnuleyfi og dvalarleyfi. Þannig 1996 þá komum við hérna í milli jóla og nýjós. Hvað varstu gömul? Þannig það var eiginlega ekkert val. Þetta var bara svona hvað var laust, hvað fólki vildi fá okkur. En hvað varstu gömul? Ég var 15 ára gömul þegar ég kem til Íslands. Þannig þú varst í grunnskóla eitthvað hér? Nei, ég fór aldrei í grunnskóla. Ég kláraði hérna út í Bosníu þannig að þú klára grunnskóla 14 ára gamall og síðan ferðu í framhaldsskóla. Þannig því ég kem til Íslands þá var ég búin með 1,5 ár í menntaskóla. Já. Og hérna, og í raunu veru þá fór ég í raunu veru ekki í skóla. Þið komið ekki með stöðu flótta fólks
til landsins. Þið komum raunni bara sem sérst á vinnuvísa eða svoleiðis. Já, við komum hérna, við vorum að flótta úti. Mm. Við vorum ekki í okkar heimabæ. Mm-hmm. Við vorum að flótta undan stríði í raunni veru. Og komum hér sem innflytendur í raunni veru. Og hérna með hérna dvalarleyfi og atvinnuleyfi sko. Þannig við hérna við höfum aldrei verið með stöðu flóttamanns eða koma hér sem flóttamenn. Þannig hérna sko á þeim tíma sko það voru í raun og veru ég veit ekki það voru held ég engin sem kom á þeim tíma þegar við komum að hérna sem flóttamenn frá hérna Balkanska mm-hmm. eftir stríð. Ég veit það komu seinna mér einhverri einstaklingar en ég veit ekki til þess að það hefur einhver komið á þeim tíma þegar við komum sko. Geturðu sagt okkur aðeins frá þú hvað varst gömul þegar stríði byrjaði og hvernig þetta þróaðist fyrir þína fjölskyldu í stríðinu? Já, sko stríði byrjaði sko eða svona eða það var tala að svona frá 91 það byrjaði svona óróleika og fólk var að tala að þetta verður stríð og eitthvað svoleiðis en í raunum veru sko alvöru stríð með sprengjum það byrjaði ekki fyrir 1992 og stóð alveg fram í sent í haust 1995 þannig myndi segja tímabilið var svona að meðan ég var frá 11 til 15 ára aldurs hjá mér og hérna og við bjuggum hérna í litlu þorpi ég segi litlu það 50.000 manns sem búa þar og við vorum ofsóttir vegna þjóðefnis við vorum ekki í þessum hérna í þessum hluta landsins við vorum ekki með hérna vorum ekki koma segja vorum ekki viðurkennd sem hérna rétt þjóðefni þannig hérna þannig við vorum ofsótt vegna þess og foreldrar mínir mistu fyrst vinnuna og síðan vorum við rekin út úr okkar heimili og við þurftum að flytja eitt herbergi hjá ömmu og hérna það var allt ekki af okkur og hérna og fyrir rest við vorum rekin út úr götu og þurftum fara bara með eina ferðatösku í rútu og okkur var kert bara í burtu í raun og veru hérna sem flóttamenn af því eins og segi pabbi minn var í nauðungavinnu það var mikið ótti það var fólk var tekin nágrannar voru teknir fólk var að hverfa fólk var drepið, fólk var pyntað, fólk bjó rosa mikið í óta, var rosa mikið andli ofbeldi á þeim tíma og síðan á flóttanum því að við þurftum að fara yfir í raun og veru á svæði þar sem við heldum að við myndum vera örugg af því það voru okkar þjóðernishópur þar það tók eiginlega ekkert betra við af því hérna þarna fyrst kynnist ég þessu viðhorfi að flóttamenn sé afætur og hérna og við værum að taka eitthvað af fólki og við værum að skemma fyrir hérna fyrir fólki sem var heima fyrir og hérna og við værum bara einhvern veginn öðruvísi við værum bara hreinlega bara ekki velkomin og þarna lendi ég líka svolítið í einelti í skólanum og hérna og þarna var svona meira stríð það var kannski ekki þetta andlega ofbeldi heldur meira svona stríðsofbeldi þarna voru náttúrulega hérna koma sprengjur alvöru sprengjur þarna vorum við bara í hættu í raun og veru allan tíma en andlega ofbeldi í raun og veru minnkari töluvert af hérna höndum hermanna sko því við vorum í raun og veru okkar svæði en hins vegar við vorum ekki velkomin að því við vorum flóttamenn og náttúrulega það kannski svona vissu leiti skiljalegt þegar fólk það ekkert rafmagn og ekkert vatn og ekkert matur og svo þetta litla mat sem kemur frá hérna alþjóðlega stofnunum Rauðakrossinum, Hálfmánanum eða einhverju öðru UNICEF eða hvernig sem það er og það sem útdeilt fyrir þú veist heimabúa, þú veist þau fá náttúrulega töluvert minna því við erum fleiri þannig það þarf að
deila fleiri hausa. Þannig það var rosalega svona baráta, þú veist, að lifa af og fyrir hérna hvert einasta mann. Þannig það kannski, þetta svona eins og maður segir, þetta ástand sem enginn getur í raun að vera svona, hvað maður segir, ímynda sér. Allan ekki hér á Íslandi og sem krakki, sem þú veist, unglingur, þarna var ég orði 13-14 ára gömul. Ég átti rosalega erfitt með að skilja að ég væri öðruvísi. Ég vissi ekkert ég væri öðruvísi fyrir en þá og ég vissi ekkert af hverju og ég oft velt fyrir mér af hverju lendi ég í þessu. En þetta var svo sko einhvern veginn hluta vegna samt svo einhvern veginn eðlilegt að skrýtin hátt að því ég þekkti ekkert annað þarna var ég farin að mótast og upplifði mig náttúrulega bara að ég væri öðruvísi en ekki endilega skýring og af hverju var það að því ég mér fannst ég bara lítið alveg eins og allir þarna þú veist, eru og hérna en það var bara alla þetta að við værum að flóta og við værum eitthvað óæskileg fyrirbæri sem við áttum ekki skilið að vera þarna sem ég var mjög skrítið að skilja þetta, þú veist, ef maður hugsa svona tilbaka, þetta eitthvað svona en síðan vissum við það þegar fólk náttúrulega var ekki lengur eða foreldrar mínir náttúrulega voru ekki til vinnu og við áttum náttúrulega ekki pening og við vorum náttúrulega að flóta og áttum ekki hús og vissum ekki hvort við máttum snúa heim einhvern tíma að því þetta var ekki okkar svæði, þú veist, stríði var kláraðist. Þá fór þetta að vera sko, þá þráum við að koma sko í örugt skjól einhversta bara og þá vonum við ekki að velja endilega Ísland. Það var bara vildi til að bræðin eða mömmu voru hérna. En margir fjölskyldumeðlimir mínir fóru út allan heim að því þau voru líka flóta og við enduðum bara bæði Finnlandi og Svíþjóð og Bandaríkjanum og hérna Þýskalandi, Austurríki. Hérna, við fórum út allan heim að því mörg ríki tók á móti flóttamönnum og hérna og þau fóru á þeim forsendum að því þau voru í flóttamannabúðum við vorum líka í flóttamannabúðum einhver tíma sko í einhverja nokkra daga en það sem var einhver svona álíka eitthvað 1000 manns í einu skóla og allir liggja í hérna íþróttahúsinu á gólfinu á dýnunum og ekki þvart og ekki dramatn og engin sturta eða klósett eða, þú veist, og 40 stig hiti úti, þannig það óvinnandi aðstæður, þannig hérna, foreldrar mínir gátu bara ekki hugsa sér að búa þarna, þannig fengum hérna, þau tóku hérna, fóru í svona stærra sveitafélag, fengu far með einhverjum manni sem var að keyra þarna einhverja fjallvegi og einhver við sátum þarna úti allan daginn því að vissum ekkert hvað við gista sko við þekktum enga, vissum ekki neitt það var einhver gömul kona sem horfði á okkur í blokkinni allan daginn við vorum að stikna og hita þarna og hún bauði okkur gistingu einhverja nætur á meðan mamma og pabbi fundi eitthvað húsnæði sem við gættum verið í og það var oft þannig að fólk var náttúrulega líka flýja þaðan og voru skilja eftir húsnæði sín eða húsin sín og það var hægt að gera svona samning að við pössum upp á húsi hjá þeim þessu fólki og mamma og pabbi gerðu samningin sem sagt við eina konu sem hérna var að flýja þeim megin og alltaf að fara einhverstað til útlanda. Ég veit ekki hvernig það endaði en allavega við fengum að vera þar í 2 ár áður við komum til Íslands. Hvað fjölskyldaði stóð? Var áttur í yngri sískinni eða eldri sískinni sem voru? Já, við erum, já, ég sem sagt, við komum, mamma og pabbi sem sagt og ég og bróðir minn. Við erum sem sagt 4 já. Þegar við komum til Íslands og hérna og við erum bara, þú veist, við erum bara 2 sískinni.
og eins og segi, bróðir minn býr hérna í Breiðholti á Íslandi, hérna í Reykjavík og hérna og með konu og barn og hérna pappi minn heitinn, hann dáinn, hann dó krabba minn 2016 og mamma flutti, hún bjó hjá okkur, hún bjó á Íslandi náttúrulega alveg þangað til rétt fyrir COVID, þá flutti hún út, náttúrulega prófa að búa út í aðeins. Aftur heim þá? Já, já. Akkurat. Mm-hmm. Þannig, hérna, þannig í raun að vera við sískinni erum bara hér á Íslandi. En hvernig eins og þetta, þú veist, fyrir foreldra þína örugglega erfitt að vera með tvö börn, þú veist ekki hvaðan næsta máltíð kemur, hvað þú gistir kannski næstu nótt þegar þið voruð á flóknum? Já. Já, sko, ég oft velti fyrir mér og kannski ástæða fyrir því að þetta náttúrulega gerði með þessi mannesku sem ég í dag. Þessi reynsla og ég oft hugsa þetta í dag fjara barna móðir hvernig óskopunum hérna, var hægt að vera í óvissu allan þennan tíma, þú ert í óvissu alla dag og allan daginn og alltaf, í fjögur ár þú veist, fyrir það fyrsta, þú veist, hvernig gat fólk hugsa sér hvernig alltaf lifa af þegar þú fæ ekki launin því mm-hmm. þú ert með null tekjur Í öðru lagi, við vorum rekin okkar eigin íbúð, þar sem mamma og pappi keftu fyrir sína peninga. Við vorum hent út af því við vorum óæskilega, eins og segi, bara vorum ekki rétt að þjóðefni. Og síðan þurftur að fara á flóta því þú þurftur skilja allt eftir. Mamma skildi, þú veist, fjölskylduna sína eftir, pappi skildi sína fjölskyldu eftir. Í raun að veru og allir einhvernig tvistruðust að því við fengum ekki tvera saman. Við fengum allir að fara í sitt hvoru rútuna, í sitt hvoru lagi og maður vissi oft ekki ættinga sína fyrir en bara eftir á, sko, fyrir en stríðinu lauk, hvar fólki endaði í raun að veru. Og hérna, þannig, sko, og öll, þú veist, eins og segi, svo ekki drama og ekkit vatn og engar tekjur. Og þú þarft að stóla, þú veist, alltaf á hérna, góðgerðasamtök til að lifa af. Þú veist, til að eiga kveiti og til að eiga hrísgrjón. Og foreldra mínir voru svo rosalega heppin í raunum veru, eða við vorum rosalega heppin með okkar foreldra. Þetta harduglegt fólk. Þannig, og sjálfbjarga viðleitni rosalega mikið, sennilega, þú veist, ítir undir líka í svona aðstæðum, þannig, Þeir voru mjög fljótt að bjarga sér að því mamma og pabbi kunnu að rekta. Já. Og það það sem hérna bjargaði okkur í raun og veru í stríðinu, að þau gátu rekta grænmeti. Og það það sem við borðum. Ég borðið ekki kjöt í fjögur ár, ég vissi ekki hvað kjöt væri, sko. Já. Þú veist, það var bara ekki, þú veist, það var ekki, þú veist, maður þakkaði fyrir hérna að maður hafði mat. Já. Og ofta tíðum var bara brauð og kannski sulta að því, hérna og í mínu heimalandi vex ávextir á, bara á hverju hotni sko mm-hmm. en ef við týndu það á sumrin og vorum gera þú veist þetta og ég man alveg eina sem var hægt að borða það að brauðið með súltu, það var ekkit annað álegg mm-hmm. ég drakk ekki mjólk orðlega í fjör ár mjólk var luxusvara brauð, hrísgrjón, kartöflur og grænmeti það það sem við borðum rosalega mikið og ógsta fyndi líka hérna einhvern tíma þá skemmtileg saga, ég fer í Netto hérna á Íslandi fyrir nokkrum árum, ekki drosa mörgur, sko. Og ég heyri hvað svona óparna einhverju hopni og allir bara, oi, það eru einhverju svona ormar sem koma upp úr kveitinu, einhverju hillu og allir einhvern veginn svona, einhverju hasar og allir bara svona, þetta svo ógeðslegt eitthvað svona. Og það veist það að ég var mjög fljótt að hugsa tilbaka, kveiti sem við fengum, Það var sigtað að því það voru fullt af ormum í því og við borðum það. Það var bara ekkert annað í boði. Við vorum bara ánægt að þurfa ekkert svelta. Að því fólk var að svelta deyja á hungri í stríðinu. Það var bara staðreynd. Fólk var að deyja í byssuskotum, fólk var að deyja að sprengjum, fólk var að hérna, konum og köllum var haldið í hérna, útrýmingabúðum. Konur voru notaðar í hérna sem hérna í herkensku aðgerðum til dæmis hérna í nauðgabúðum þar sem voru notaðar til að hérna þjónusta hermenn þeim var nauðgað kannski dögum saman bara 25.000 kvenna
út í Bosníu er nauðgað eftir stríð. Þú veist, þannig í raun og veru, við vorum rosalega heppin, ég var mjög heppin að lenda ekki þessu. Af því sveitafélagi við hliðina okkur, ekki, svona 1,5 klukkutíma í burtu, það fór mjög illa út úr stríðum. Þarna voru bara í raun og veru svona búðir eins og þekktist í seinni heimsstyrjöld. Svona ásvitsbúðir í raun og veru, þar sem fólkinu var pyntað og drepið og hvarf. Og þetta eru bara, þú veist, þetta var veruleiki á þeim tíma og þegar maður hugsa svona eftir á, við vorum, ég var rosalega heppin og fjölskylda mín, við höfum ekki lent í þessum hremmingum þó ég hef hort fólk deyja og nágranna drepast og börn, hérna, sært börn eftir sprengjárás og alls konar svona, þá hef ég ekki, þú veist, þurfa að upplifa þetta sjálf og fjölskylda mín ekki heldur, allan ekki þessu nánustu. Þannig í raun og veru vorum við mjög, mjög heppin og ég mjög þakklátt, þú veist, fyrir, ég mjög þakklátt samt fyrir þessa lífsreynslu af því hún kendi mér svo margt. Hún kendi mér fyrst og fremst að flokka aldrei fólk og skilgir hann fólk ekki eftir þjóðerni og við erum öll eins, við erum fyrst og fremst mennsk og hérna og allt svona, svona aðgreining, þú veist, bara slæm. Hún boðar aldrei gott. Og það á aldrei vera við og þið einhvern veginn, heldur við öll að því við hljótum að þurfa öll að búa í þessu samfélagi. Þannig ég grætti mjög mikið á þessu líka, þó að sé slæmur einsla og svona en það alltaf eins og ég alltaf sagt, sko, það alltaf þetta, hvað lærum við að þessu lífsreynslu? Ég gætt svo auðvitað að fara í þá leið að vera rosalega leið, reið, og hafna öllu og fara einhvern annan veg, en ég tel það hefur gagnast yngu. Þannig með því að tala þetta, með því að opna þetta og fólk segir frá því þar sem þau þurftu upplifa, og hérna, þá náum við einhvern veginn meira svona skilning að skilja hvort annað. Þú veist, hvað að geta sett okkur spor annara, það svo mjög mikilvægt. Með þessa reynslu á bakinu þegar þið komið síðan til Íslands, Já. Hvernig gekk ykkur að aðlagast? Hvernig gekk þér að aðlagast? Læra málið og vinna úr þessu? Já, akkurat. Ég held ég hef verið einhvern veginn undartekning, sko. Þegar maður hugsa svona tilbaka, sko. Fyrir það fyrsta, sko, því við, foreldrar minn náttúrulega koma með ákveðin náttúrulega sjónahotna, þau Þau voru alltaf að þeim nótum, sko, þá var alltaf einhvern tíma á ellinni að flytja út og hérna, og eftir náttúrulega búið að brenna sig á þessu, þá náttúrulega, hérna, þá voru þau svolítið svona, kannski, svolítið passa upp að hafa alltaf, hérna, spara pening og eiga nóg og ef það skildi koma eitthvað svona aftur og þau geta staðið eigin fótum og svo þurftu þau náttúrulega, byggja upp á nýtt, þau mistu náttúrulega allt sem þau áttu og hérna, þannig þau þurftu í raun og veru hérna, að fertugsaldri, pappi var á fimmtugsaldri, mamma á fertugsaldri, byggja upp á nýtt, það hlýtur að vera rosalega erfitt. Fyrir mig sem, þú veist, 15 ára gömul og hérna, það var ekki rosalega erfitt. Ég fer strax að vinna í fiski með, hérna, ég tók kærasta minn með á þeim tíma. Hann fekk að koma til Íslands og við fórum bara að vinna og svo var ég fljótlega, mjög fljótlega ólétt og hérna og einhvern veginn áttaði með því að ég fara að eignast barn þannig ég þurfti náttúrulega, ég ætla að eiga heima hér þannig ég þurfti náttúrulega að læra tungumálið og fyrir utan það ég náttúrulega rosalega félagslynd og það var háð mér að geta ekkit átt, geta ekkit tjá mig við fólki. Þannig ég læri tungumálið einhverja 5 mánuðum. Vá. Og hérna, þannig ég gat farin að tjá mig eftir 5 mánuði og gat spjalla. En eftir svona cirka svona 10-11 mánuði þá var ég alveg fullfær að bara geta bara gert hvað sem er. Mm-hmm. Og hérna, og var orðið bara orðið þokkalega góð íslenskunni, sko. Mm-hmm. Og hérna, og svo eignast ég stelpu og hérna, og hún fór á leikskóla, þegar hún fyrir á leikskóla þá var ég orðið bara talandi eins og hver annar íslingur og þetta hefur aldrei verið háð mér tungumálið. Nei. Þannig ég held og það var líka þetta hugafar að ég var orðið hluti samfélaginu, ég ætla að vera að eiga heima hér, ég hef ekki til að snúa við út.
þú veist, heimili mitt var í rúst og, og hérna, það var einhver, eitthvað fólk sem tókað og bjóðar. Fjölskylda mín var út allan heim, þannig ég átti engan þarna til að toga til mín. Þannig ég einhvern veginn mjög snemma í þessu ferli ákvæði bara alla búa hér á Íslandi. Ég var svo heppin að þegar við, hérna, ég verða bara eiginlega að segja það, sko, það líka þetta hvernig fólk tekur á móti manni. Þegar við flytjum hérna á, við flytjum sérst Ólafsfjörð þegar við komum, það tekur svo sveitafélagi svo rosalega vel á móti okkur, þó við höfum ekki verið sem flóttamenn eða eitthvað slíkt. Heldur þau tóku sig saman og hérna bjuggu, hérna gerðu íbúðna upp fyrir okkur, með öllum húsgögnum og því öllu, þannig við löppum bara í bara fullbúi heimili. Við þurftum aldrei hafa neitt fyrir því, að því þau vissu við verum að koma og frendi mín spilaði hérna fótbolta var þekktur og, og hérna, og þau gerðu þetta fyrir okkur og, og hérna, tóku rosalega vel á móti okkur og pössuðu og kíktu í heimsókn og þau gátti ekki tala, þá reynduðu samt að kíkja í heimsókn og svona, þannig ég var mjög fljótt að eignast vini líka í gegnum það, að því ég náði tengja strax einhverjum og hérna og, og svona eftir að því ég að hugsa sko ég held að þetta var líkil atriði í þessu öllu saman er einmitt þetta að við, það var tekið vel á móti okkur það var hérna við vorum velkomin við fundum fyrir þegar við vorum velkomin og hérna og fólk var að reyna þú veist, fólk var að reyna að hérna hafa samskipti og, og líta inn til okkar og allt þetta. Þannig þetta gerði mjög, okkur mjög fljótt svona hluti af heildinni. Já. Þannig ég fann aldrei fyrir þessum sem kannski margir innflytjendur tala í dag þetta hérna að fólk sé svolítið út af fyrir sig. Já. Mér fannst við hefum ekki verið út af fyrir sig. Mér fannst bara við vorum strax hluti orðið af samfélaginu og fólk tók okkur rosla vel. Og það segir mér í gegnum mína reynslu, ef við gerum þetta svona áfram, þá, er, þá verður þetta, þú veist, ef við gerum þetta svona vel, þá verður sem, þú veist, það finnur fólk að það sé velkomin samfélag. Þannig ég var í raun og veru mjög fljótt sko að vinna úr því, en svo síðan þegar ég búin að hérna, vera hérna í nokkur ár, þá þurfti ég, þá uppgötta ég að ég, var búin að þróa með mér ákveðin kvíða og hérna og ákveðin einkenni sem ég þurfti vinna úr. Og hérna og það var líka þessi áfallastreitu röskun eftir stríð sem hefur aldrei verið unni með. Það kom seinna meir að ég þurfti fara í gegnum ferli til að vinna úr mínum áfallum. Já. Og er það bæði eftir flutning til Íslands eða aðalega eftir stríðið? Já, og bæði og, bæði að, þú veist, flytja, bara fara á stríði, þú veist, í svona örugt ástand eins og Ísland, en líka að, hérna, að vera, sko, innflytjandi, sko, þú finnur alltaf, þú ert aðeins öðruvísi. Já. Þú veist, það búið að kenna þér svo snemma á barnsárum. Að þú ert öðruvísi, þannig þú ert svolítið svona óörugur með sjálfa þig, þú veist, þú veist ekkert alveg hérna hvað fótinn áttu að stiga, sko, og þetta þróast náttúrulega í stríði líka við ótta, þú veist, lífið sitt, þú veist, hvort það maður verður tekin eða drepin eða hvað sem er, en svo kemur til Íslands og verður fyrir því að þú fær smá höfnum samt, skilurðu. Þú ert ekki, þú getur, fyrir að þú er búin að læra fullkomlega íslensku, þú getur ekki tekið þátt alveg í samfélaginu. Og þú þarft að læra svo marga hluti, svo nýja hluti. Og hérna, og svo situr í þér líka fyrri reynsla, eins og í mínu tilfelli, til að mens, ég vissi ekki að ég ætti fara í framhaldsskóla hérna. Þú veist, bara eitt dæmi. Hvað þá að leita mér einhverja hjálpar hjá sálfræðingi, þú veist, ótalandi. Þannig hérna, þetta svona safnaði svo upp og þegar maður eins og maður vitum við öll eins og er bara í dag, þú veist, þegar maður safnaði svona upp og keiri sig áfram endalaust, það springur einn daginn eða þú leitar þig ekki hjálpa. Og það í rauninu verið það sem gerðist hjá mér. Það kom svo yfirborði að ég þurfti vinna úr þessum áföllum. Og hérna, það var bara bæði kannski neikvað áfall upplifa stríð og allt þetta, en það var líka sko, þó að sé jákvætt að flytja til Íslands í öryggi, þá var það samt einhver ákveðin áfall
að koma til nýs land og þurfa að byrja upp á nýtt með svona tráma frá þínu fyrra heimalandi sko. Hvað tók þetta, langa, þetta langan tíma fyrir þig að þetta kom upp á yfirborðið? Hvað var stórðin gömur þá? Ég var 29 ára. Og hérna, og þá var ég mjög illa haldin, sko, þetta byrjaði svona í 2006, þessi kvíði sem kom fyrst, og hérna, og einhvern veginn, bara, maður ætla að harka þetta bara einhvern veginn af sér, en þeim gerðist það svo sem ekki, og þangað til ég kerði bara á vekk, 2009, hérna, já, 2009, 29 ára gömur, og hérna, og leitaði mig hjálpar, og þurfti bara að vinna í þessu í 3 ár, og hérna, og upp úr þessu vaknaði þetta, ég bara á þeim stað í dag. Upp úr þessari líka reynslum að lærði hérna, lærði helling sjálfa sig. Og hvernig lífi, þú veist, hvernig lífi alltaf ég lífi áfram, sko. Þannig ég tók í raunin veru, ég tók 180 gráða beigju þarna líka, 29 ára gömul. Og hérna, og ég ekki snúið við, sko. Ég haldi mér alveg að þeirri braut, sko. Og þá auðvitað ég líka sko að mín lífsreynsla sko er svo dýrmæta að hún getur nýst líka öðrum og hvað ætla ég að gera við hana. Mm-hmm. Og upp á þessu vaknar þetta að ég færi að mennta mig og klára háskólan og hérna og fer að tala rosalega opinbert þetta og hérna og bæði, þú veist, bæði mín vegna til að aðri læra líka til að vera einhvern ákveðin fyrirmynd líka til að opna augun fyrir flóttafólki og Íslendingum hvernig að vera flóttabann í raun og veru og líka að því mér þú veist það vantar fræðslu svona bara almennt innflytjendur hvernig þeirra hagi og við viljum oft flokka alla bara einhvern veginn í sama hatt en við erum bara ólíkir svo við erum öll sko þú veist, bara allir Íslingar ekki deins, ekki frekar en allir bosníumennu eða einhverju aðri, sko. Og hérna, og veruleiki okkar, veruleiki minn sem ég kem upp, þú veist, frá, ég ekki sá sami og alla íflýtenda eða alla Íslendinga eða eitthvað svo lýs. Þannig, og ég líka hugvitað mjög fljóta, fólk vill hlusta, fólk vill, hérna, læra af þessu, fólk vill heyra og hérna og ég nýtti mér það og hérna og ákvað bara að taka þennan málstað sérstaklega fyrir þannig ég starfa rosa mikið þessum umhverfi í dag sem koma að innflytjendum og flotta fólki og hérna og reyna svona skila til samfélagsins það sem ég fekk hérna á sínum tíma eins og ég segi, ég stóri efast um ég kannski væri á þessum stað ef ég fengi einhverja svona neikvæða mót okkur en ég hef bara þessa reynslu og ég hef fengið bara þessa jákvæða mót okkur og hérna og hef alltaf upplifa mig sem hluti af heildinni sko og gerði mig, kannski ég líka tek svolítið plást hérna sjálf þú veist, það kannski líka hluti af þessu og hérna kannski hefur það hefur eitthvað haft áhrif og ég segi alltaf líka við fólkið að það átaka plást Það allir segja sína sögu, það allir koma á framfæri og sérstaklega í dag svo mikið auðvildar að koma því að framfæri og við þurfum þetta fjölbreytni og þessa raddir til þess að gera, til að breyta eitthvað í samfélaginu. Þetta sko, það eru við sem setjum þessi norm veist, og gildi í samfélaginu og ef við allum bara haga okkur eins og hvítil meðalmaður, þú veist, það kannski gengur ekkert upp þegar fleiri og fleiri eru ekkert í þeim hópi. Mm-hmm. Þannig hérna, þannig, já, þannig ég myndi segja sko að við þurfum bara að segja, læra hvort annað. Þetta aldrei einstefna sko í fjölmenningamálum. Mm-hmm. Eins og ég segja, það alltaf tvístefna, að þar, við þurfum alltaf að gefa eitthvað af okkur og hini þurfum að tyggja og öfugt sko. Heldurðu að það hafi skipt máli að þið fluttu til svona smábæjar eins og Ólafsfjarðar? Eða ef þið hefðu verið í Reykjavík að Reykjavík? Jú, klárlega. Ég myndi segja það. Ég segi það alltaf. Mér finnst, sko, því ég kom fyrst til Ólafsfjarðar, þá var það svo skrítið, lítið sveitafélag og
og hérna svona mjög frábrugði þar sem ég óst upp. Og en náundin með, þú veist, með íbúa óbáslega mikið, það vissu allir okkur. Við vissum kannski ekkert endilega alla, en allir vissum okkur. Og hérna, og fólki vildi kynnast okkur. Og hérna, og gaf okkur tækifæri. Og við vorum það opið að við vildum þykja þessi tækifæri, allan að ég. Ég var mjög fljót, sko, við komum að milli jól og nýjás. Og ég man í júni, í júli, þá var ég komið vinkonu, sko, sem ég gat heimsótt. Og hérna, og fljótlega eftir það fleiri vinkonu, sko. Þannig... Var það öðru sko bróðinu með það? Hann alltaf fór í grunnskóla. Já. Hann yngri. Þannig hann fór í grunnskóla og eignaðist vin og hann á æsku vin ennþá daginn í dag. Og þeir búa báðir hérna í Reykjavík og enn halda mjög góðum samskiptum. Og hann eignaðist æsku vini sko hérna Íslendingar sem sagt og hérna og eins og segi við vorum heldig bara svona þetta voru kannski líka öðruvísi tímar innflytjendur voru ekki mjög algeng á þeim tíma og hérna en talandi sko að taka móti sko þú veist ef við komum það var ekki einu sinni sko íslensku námski það var ekki einu sinni kennt það var ekki einu sinni boði svo hérna svo vorum við þarna í eitthvað rúmt ár þegar hérna skólastjórunum og hann heitir Óskar, ég veit ekki hvort hann látið núna eða ennþá lífi en ég man alltaf rosa vel á honum það var skólastjóri í gagnfræðaskóla Ólafsfirði, hann tók sig saman með hérna íslensku kennara og bjóð til svona námskeið og hérna bara, eða, já, já, komu sko það kom bróðir mannsins minns svo einhvern ár seinna og systir hans pappa líka og hérna og þeir sem byggu til námskeið bara fyrir okkur en ég fekk ekki fara á þetta námskeið af því ég talaði það góða íslensku að ég fekk ekki aðgengi Nei. Þannig hérna ég var bara send heim og allir hinir voru að læra sko. En hérna en þú sér það þú veist hvað þetta, þú veist, hvað þetta svona, það ekkert svo langt síðan, en með mér finnst ekki drosa langt, þetta var 24 ár síðan, já, 25 ár síðan. Þú sér það, þú veist, breytingin í dag, þú veist, fólk getur ekki hugsa sig að þessi ekki boðið í íslensku námski. En það var bara ekki, þú veist, það var ekki þannig skipulagt og maður bara lærði bara, maður þurfti bara að læra sjálfur já, og ég gerði það. Já, og gat gert það, lært bara sjálft og, já, og já, metnaði því því og... Veistu, það ennþá daginn í dag, ef vil ég fyrir hendi, ef þú allar eitthvað, þá getur þú gett það. Algjörlega. Þetta náttúrulega snýst alltaf um við horf og hvað alltaf leggja mikla vinni í þetta. Já. Og hérna, og þetta var, jú, ég segi það ekki, þetta var erfitt. Þú veist, þú ert komin og þú getur ekki tala við neitt og þú þekkir engan og þú veist ekkert, hérna, þegar ferðu út í búð, einu sinni, hvað er mjólk og hvað er hitti þetta, sko, þú veist, Hér lengi drukku við bara gula mjólk því við vissum ekki að blámjólk var blámjólk sko. þú veist að við vorum búin að nýmjólk, ég meina nýmjólk, jú það eitthvað mjólk en hvað þýði þetta ný skilur eða eitthvað og allt svona típisku svona, þú veist, hverstagsleiki þar sem allir eru á Íslandi einhvern veginn alveg með á hreinu og við vorum bara læra eins og smábörn hérna, þú veist fyrir mig, þú veist, ég var náttúrulega ung mamma og hérna og þurfa að skrá barnið náttúrulega í skóla eða leikskóla og eitthvað svona það þurfti náttúrulega spyrja hvernig þetta gengur fyrir sig en ég var bara heppin eins og ég segi fólkið bara einhvern veginn tók okkur bara sem, bara fjölskyldu ég myndi segja sem eins og fjölskyldu meðlím sko. Að hérna og það gerði það verkum að ég hef mjög jákvæða reynsla á Íslandi sko. Ég get ekki sko, þú stundum velti oft fyrir mér því ég tali fólk erlendum uppruna hvort við erum séum í sama landi að upplifun mín er allt önnur, hún er eiginlega nánast lítið á jákvæðinni sko. Ég hef mjög lítil neikvæða reynslu sko. Meða við kannski marga aðra sem talum, en það er þetta eins og ég segi, hvernig tekja móti manni, það skipti máli, öllu máli. En hvernig var ferðalagi til Íslands? Já,
Það var mjög skrítið sko, að því í stríðinu gátum ekki komist út, að því það voru bara hermenn og að landamæra en þú komst ekki yfir, að því við reyndum að komast yfir landamæri, ef við komst ekki, ef við okkar út og var snúið við. Og hérna, þannig, þegar við sem sagt, áttum panta flug frá Zagreb til Frankfurt og frá Frankfurt til Íslands, til Reykjavík, Og ég hélt ég var einhver svona draumi af því ég bara trúði því ekkert að maður getur bara allt í einu fara yfir landamæri og sest í flugvél og farið einhverstaðar. Þú veist, þetta var bara ekkert í boði. Og hérna, og ég man við þurftum að fara svolítið krókaleiðir af því veginir eftir stríð, þetta var náttúrulega strax eftir stríð, voru ónýtir, voru sprengdir náttúrulega í tætlur og það var ekki hægt að komast en við þurftum að fara einhver svona krókaleiðir og fjallaleiðir og ég man alveg eftir því að það snjóaði mikið og hérna, svo áttum við náttúrulega ekki bíl þannig við þurftum að finna einhvern sem getur kyrt okkur til Zagreb því við Zagreb í Króatíu sko, ekki Bosníu hver á að keira okkur þangað og fólk náttúrulega fátækt, skilur við það þú veist, eiga bíl, það var lúksus, þannig þetta var allt svona frekar skrítið og hérna, og svo þurftum við að gista í Zagreb og við þekktum náttúrulega enga þar og áttum náttúrulega ekkert pening til að gista á hótelinu, heldur það var eitthvað fólk sem þekki eitthvað fólk sem þekkti eitthvað fólk sem leiði okkur að gista. Svo við komumst sem sagt, til Frankfurt. Því ég settist í vélina, ég óttaðist allan tíma okkur yrði snúið við, að við fengum ekki að fara. Það bara þessi hræðsla eftir stríð, en við vorum með réttu pappirana því við vorum með dvalarleyfi og atvinnuleyfi á pappirunum, þannig það var ekkert mál að koma til Íslands út af því. Þannig hérna og við vorum, eins og segja, við fengum íbúð og hérna, og fólk tók rosalega vel á móti okkur. Þannig, Hefurðu, en, Fyrgjum. Já. Nei, þetta var. Já, nei, ég ætla bara að segja, þetta var bara, hérna, þetta var, í minningunni er þetta bara skrítið reynsla. Mm. Svona pingu svona, ég man ennþá daginn dag, ég var mjög hrætt allan tím. Að einhvers staðar þurfum við að snúa við. Já, en hefurðu farið heim, í heimsók, hefurðu farið til Bosníu? Og gerum við reglulega eða? Já, við höfum gert það mjög oft. Núverandi maki minn Íslendingur og hérna og við förum bara mjög oft af því hann elskar að fara þarna út og búið ferðast víða mikið þarna úti og skoða helling. En hefur Þetta farið í húsnæði foreldreina sem var tekið af ykkur? Já. Foreldrar mínir síðan kiftu þegar stríði og þegar regla var komin á og allt fara upp á við, þá fengu foreldrar mínir að kaupa hérna aftur íbúðina sem þau voru í og það var reiknað inni, ég veit ekki hvernig var þetta reikna út en allan að reikna inni þar sem þau voru búin að borga á sínum tíma inni þetta ferli, þannig þau borguðu restina og kiftu íbúðina og þess að mamma mín núna býr í sömu íbúð og ég óst upp. Já, okay. Þau gerði hana upp eftir stríð og hérna og hún á heima þar núna. Þannig hérna, þannig lífið orðið svona nokkuð veginn ellett úti. Ekki nokkuð veginn, það ellett, það svona frekar mikið fátækt og en okkur finnst gaman að fara hann út og heimsækja, við hittumst fjölskylda. Yfirleitt, ég við sumartíma, allir þegar allir í sumafrí, það kom allir til Bosníu og hérna og en annars býr enginn að núti af mínu fjölskyldu fólki sko, nema mamma núna, en hérna allir aðrir með þessi amma mín sem að vera nýræð, hún býr í Fínlandi. Já, þannig, en svo hérna, þú varst að segja hérna, náttúrulega þú átt frændur hér og svoleiðis, áttu stóra fjölskylda, hafa margir komið frá Bosníu til Íslands eftir að við fluttu hingað? Ekki minni fjölskyldi, nei. Nei. Hérna, fyrirverandi, hérna, maki minn, hann náttúrulega kom
bræðurinn hans koma til Íslands og fjölskylda hans. En fjölskylda mín hérna, það voru bræðurinn af mömmu sem bjuggu hérna, annað að það fluttir út og hinn hérna á Íslandi. Þannig við erum ekki drossum mörg og svo bróðir minn. Og hérna, já, þannig það ekkert sko, beintir sem skilt mér, það ekkert margir. Já. Ég segi, það bara við sískinni og bróðina mömmu. En svo ég að velta fyrir mér upplifunni. Þú segir frá því að þú varst ólíkt frekar snemma og átti stelpu. Talaðu íslensku þá þegar þú varst ólíkt og eignaðist hana. Hvernig var upplifun að eiga barn á Íslandi á þessum tíma þegar kannski ekki var mikið túlka og svoleiðis? Og... Já, það var svo sem, það var engin túlkur, alls ekki. Það var bara, veit ekki, þú veist, vissi það ekki, maður bara fór einhvern veginn bara gegnum þetta allt saman meðgöngu og en þetta var mjög flókið fyrst sko ég raun verið var ung og vissi ég raun verið ekki hvað að vera mamma og hvað þá, þú veist, hvað hvernig ég á ala upp, þú veist hvernig ég á hafa þetta heima en einhvern hluta vegna sko, fannst mér hérna mjög eðlilegt að börnin sko, einhvernig meika þetta svona sens fyrir mér á þeim tíma að það væri eðlast að þau læra móðumáli sitt og hérna og þau læra síðan íslenskuna náttúrulega á leikskólanum og þau heyra íslenskuna allt í kringum okkur þannig ég lagði mér rosa mikið fram að kenna þeim hérna bosnísku og hérna og síðan þegar hérna þegar þau fóru á leikskóla þá lærðu þau náttúrulega íslensku ég talaði við þau íslensku ef við værum kannski svona, hvað maður segir, í búð eða einhver svona sameiglega flötum það sem fleiri íslendingar það talaði alveg íslensku en að öðru leiti heima hjá okkur var tala alltaf bosninska þannig börni mín hérna tala bosninsku og læra hana og ég var mjög mikið á þeim tíma náttúrulega var ekki drosa mikið þekking þannig ég var svona fordæmt hérna, fyrir þetta að börni mín koma í leikskóla og þau tala ekki íslensku En ég stóð einhvern veginn svona föst að því að mínu að þetta væri rétta leiðin, þannig að ég gaf ekkert eftir og ég man alveg eftir því, ég fekk alveg aðtóðsendi með þetta sko og hérna og frá fólki og hérna, þetta var ekki rétta leið. En svo kemur náttúrulega ljós mörgum árum sitna að þetta var bara alveg hárétt leið mm-hmm. til þess að hérna, krakkarnir læra tungumálið að það var hérna, þau þurfa að hafa náttúrulega góða orðaforða síðan móðumáli og hérna, og þessi krakka pluma sig vel í dag, hún elsta dóttir mín útskrifast úr sálfræði og hérna og eru hérna og hafa aldrei þurft kennslu eða stuðning í íslenskunni. Þau tala bara íslenskuna bara eins og hver annar og hérna eins og innfættir eða með þau fættu upp alveg hérna. Og hafa aldrei, og ég bara mjög stolt að því, ég bara hélt þessu til streitu sko og hérna og þau eru bæði mjög góði bæði tungumál, sem sagt bæði móðumáli Þau eru alveg aðtalandi og mér þess að fólk, fjölskyldi fólk úti, hrósaðum rosa mikið fyrir góða, hérna, gott móðmál og þau geta alveg ferðast og haft samskipti við, hérna, ættingar sína úti án vandra og, en þau eru líka mjög góð í íslenskunni, þau hafa aldrei þurft stuðningi því heldur, þau bara læru það, en ég notaði þess aðferð. Yeah. Og ég mjög hlýnt því að, hérna, bara almennt að íslenska leið til þess að komast inn í samfélagi. Mm-hmm. Hún leið líka til þess að þú getur hérna öðlast líka betri líf. Þú veist, bæði geta stunda nám og hérna stunda hérna þeir sem koma, sem eru búin með kannski með háskólanámi að geta fengið hérna starfi hæfi og að miðast rosa margt út frá tungumáli. Mm-hmm. Og það minnst það mjög mikilvægt að fólk leggur, eða þú veist, mér finnst mjög mikilvægt að fólk lærir íslenskuna. En hvernig er það með ríkisborgarrétt hjá þér og börnunum þínum? Þurftu þið eitthvað að afsala bosníska ríkisborgarrétti eða íslenska ríkisborgarrétt? Nei, við þurftum ekki að afsala okkur, þannig, þannig bæði ég og börnin mín eru með bosníska hérna, vegabréfið og hérna og erum sem sagt ríkisborgarar. Bæði sagt, Íslands og Bosníu sem betur fyrr.
sko, það var svolítið prinsipmál hjá mér hérna, með ríkisborgararéttin ég sótti, ég hafi rétt til að sækja ríkisborgararéttin alltaf eftir 7 ár ég gerði það ekki, af því hérna mér fannst það svo mikið hérna hvað maður segir, mér fannst það ekki rétt að fólk þurfti taka upp íslensk nöfn til að þess að öðlast íslenska ríkisborgararétt Þannig ég var mjög þrá og hérna neitaði að sækja um ríkisborgarrétti fyrir en ég fekk að heita það sem ég heiti í dag. Mm-hmm. Þú veist, mér var stað bara eins og segi, það eitthvað svona, þú veist, það á ekkert skipta máli hvað fólk heitir, sko. Og eins og segi, ég stend alltaf á því að það á ekkert flokka fólk. Þannig, hérna, þannig ég sótti ekkert um ríkisborgarrétt fyrir en þessi regla var afnumið að hérna, að börni mín og ég fáum að heita eins og við viljum, sko. Já. Veist, að það sé ekki bætt íslenskt nafn á milli og það ekkert, eins og það ekkert, mér veist, íslenskt nafn rosa falli, sko, það ekkert að því. Heldur þetta bara þetta að vera, sko, að þurfa ekki breyta sig til að vera hluti á samfélagi. Mm. Þú getur verið eins og þú ert. Mm. Þú veist, og mér finnst bara fáránlega ríkisvaldi gildi fara þessa leið, þannig það var svona ákveðin mótmæli. Það líka sko, nafnið þitt svo stór partur af þér sem mannesku, að þurfa að allt til að skipta um nafnið þetta alltaf galið, sko. Já, og hérna... Það var áðurlega, sko, það meikaði nú engan sens, sko. Nei, og það sem ég þótti líka ekki, þú veist, að því Íslendingar náttúrulega grípa frekar íslensk nafn, mm-hmm. og hérna, og ég veit allan að þessum fólki sem hefur verið taka upp nöfnin, ég þekki engar sem hérna, ekki kallaðum íslensku nöfni. Sko. Mm, já, ok. Það eru hérna, langflestir nota bara íslensku nöfn og mér finnst, svo sem ekkert að því, þess að ég segi, persónulega mér alveg saman, mm. en hérna, hvernig aðri heita, en ég vildi ekki gera það sjálf. Mm-hmm. Ég vildi að börnum minn heita hérna, þeim nöfnum sem ég vildi velja fyrir þau, og hérna án þess að þurfa að fara fyrir mannanafnu nefnd mm-hmm. til þess að fá einhver ákveðni samþykki fyrir því mm-hmm. eða að ég þurfi bæta einhverju íslensku nafni við og breyta í raun og veru nafninu mínu bara til þess að fella inn í þennan hóp mér hef að staða bara eiginlega bara eins og þetta ákveðin svona prinsipmál ég hef alltaf verið svona þessi típa sem vildi ekki láta segja sér eitt annað mm-hmm. eins og bara orða þetta þannig og hérna og ég hef alveg sögu að segja sko þú veist þegar þú veist börnin mín fóru náttúrulega fyrst í skóla þá náttúrulega var kristnifræði í skólanum og ég var náttúrulega ekki glöð með það sko ekki það að ég móti eitthvað kristnifræði heldur hérna mér fannst það bara ekki við hæfi að þetta sé kennt í skólum og ég ennþá þegar að skoða með daginn í dag og hérna og þetta var þótti mjög framandi á þeim tíma þegar elsta dóttir mín var í grunnskóla mm. og þegar ég þurfti funda með skólaráði skólastjórnendum öllum því fólkið að hérna að ég skildi ekkert okkur hérna er alltaf eitthvað bænastund miðvikudagsmótnum í skólum hverju einustu vik og hérna Þetta var svona frekar svona aktivismi. Hvar var þetta? Í Reykjavík eða? Eða fyrir Nei, þetta var í Snæfellsbæ á sínum tíma. Já. Þetta var eitthvað fyrir mörgum ára síðan. Mm. En hérna, þetta var þannig þá, sko. Mm. Þannig ég tók alveg upp, sko, og mér fannst þetta bara óviðeigandi og ég lét alveg í mig hér, sko. Mm. Og, Breytist þetta? Já, þetta hætti mjög fljótlega sko, mm. en ég þurfti held ég, þetta var alveg, þetta allan að það skóla ár, það var alveg í bóði, mm. en svo fór þetta svona hægt og rólega að detta út, mm. en þú veistu, fólki var ekki skilja af hverju við var að þessu, en sjáu hvernig er þetta, hvernig normið er sett í dag, það er bara ekki, þú ert ekki að þvinga börn í ykkur svolís, mm-hmm. en þarna er sko, þessi breyting hérna sem þarf að eigast í stað mm-hmm. þú veist og ég ætla ekki að taka afstöð hvort að þetta sé eitthvað jákvætt en eitthvað, þetta er bara mín reynsla og mín saga sko en hérna, en þarna greinilega með fjölmenningunni þú veist, með hérna
því fleiri sem komu þannig að myndast þessi þrýstingur að þetta væri ekki alveg kannski í nútímanum að bjóða upp stíft. Þannig þetta segir mér líka í dæmi sem segir mér að við þurfum að breyta okkar viðhorfum gagnvart fólki að lendum uppruna. Það bara svolítið þannig. En hefurðu upplifað fordóma? Mjög lítið. Bara rosalega lítið eins og ég var að segja á þann sko. Ég náttúrulega hvít kona, öllir rosalega vel inn í þetta samfélag, þú veist, útlitslega séð. Ég kem hérna frekar ung og hérna og er meðtækileg. Ég kem ekki frá mjög frábrugðu menningu, menningaheimi. Þannig Ísland svona þokkalega mjög líkt mínu heimalandi og svona margt svona svipað. Þannig hérna... Þannig ég hef ekki lent í einhverjum svona, jú, ég hef heyrt helvitis útlendingur eða eitthvað svona og sérstaklega ef ég mjög ákveðin sem ég yfirleitt, já, mjög ákveðin einstaklingur og eins og ég sagði áðan, mjög svona með kannski svona stend fast á mínu og hérna og læt ekki segja mér einhverja hluti og hérna og það virkar á suma sem mjög stert en ekki sko ekki, ég myndi ekki segja að sé svona fordóma að sitja eitthvað rosalega mikið í mér en ég hef lent í því til dæmis að því ég svo duglega tjá mig og myndi segja að já, ég maður væri frekar áberandi en það alveg undantekningalaust að ég fái leiði tjá mig hvort ég tjá mig innflytjendur, flóttafólk múslima eða hvað sem ef ég stend þú veist, á móti straumnum Það undantekningalaust að ég fá einhver svona skilaboð sem ég innihalda svona fordómum og hótunum og einhver svona ógeðslegu sem, þú veist, eins og til dæmis einu sinni fekk ég hérna að ég ala upp Breivik heima hjá mér, þess að börni mín væru Breivik, að því ég asnaðist til að tjá mig eitthvað sem tengist innflytjendum. Mm-hmm. Hérna, Þú voru það bara í einhver skilaboðum? Þetta voru yngja skilarnir á Facebook og hérna, svona, það myndi segja að þetta væri svona grófasta svona skilabóð sem ég fengið og hérna, og svo hef ég fengið hérna drulla mig heim og alls konar svona, en ég tek þetta ekki nær í mig, sko, bara aldeilis ekki, sko, og hérna, þegar maður svona í fronti, þá þarf maður að hafa svolítið breytt bak og hérna, og ég einhvern veginn bara vandist það að við breytum ekki samfélaginu ef við tökum ekki afstöð og hérna og ég hef löngu búið ákveða hvað afstæða mín og hérna og ég stend alveg ennþá nokkur veginn bara á því líka að við þurfum hérna að þurfum að taka afstöðu og skipta okkur af og ég hendi mig oft í djúpulaugina og ég veit það ekkit vinsælt og ég veit alveg stundum að ég fæ alls konar viðbjöð en Ef ég gera það ekki, þá ég einhvern veginn upplifa þannig eins og ég tek þátt í því. Þú veist, ef ég get ekki, þú veist, ef ég svara ekki, það veit, þú veist, ég veit betur. Og ég hendi mig oft í svona djúpa umræður, sérstaklega umræðum hælisleitendur sem mjög heitt í dag. Þú veist, ég gera það mjög oft og líka mjög oft opnum vettvangi líka. Og ég nýtt mér það, þú veist, ég náttúrulega í... Pólitíkinni í Reykjanesbæ, það sem ég bý. Og það yfirleitt, svona, ef svona mál koma upp, þá ég yfirleitt takt til máls. Og það eiginlega allir búin að læra það. Það alveg bókamál að ég eftir að tjá mig. Þú veist, það vita þetta allir. En, þú veist, en ég finnst þetta bara líka bara jákvæða punktur. Já. Þú veist, það þarf einhver, það fólk hefur ekki rödd. Það þarf einhver að svara fyrir svona. Og þú veist, það þarf að taka hana málaflokk, oft fólk tala út frá tilfinningunum ekki endilöndi rökum og veit ekki mikið málaflokkin. Það búin að skapa einhverju umræður og búin að hræða fólk án þess að þau vita nokkar staðreindi. Þannig, mér finnst svona, þú veist, eitthvað sem, það einhver þarf að gera þetta og þess vegna... Þú tekur það? Já, ég tek bara á mig. En fyrir viki, jú, ég fæ alveg svona, en ég veit ekki, þetta er eitthvað allan að, ég myndi ekki að segja þetta sér, þú veist, ég kippi mig ekki allan mikið upp við það. Þetta er kannski ákveðni fordóma, ég meina, fólk væri ekki til tjá sig svona nema að vera með fordóma.
Segðu mér, heldurðu upp á einhverja hefðir frá heimalandinu? Já, gerðu það. Við, ég hérna fættu upp alinn í Bosníu og ég tilheyri sem sagt bosnísku þjóðinni sem eru langflest, sem sagt Bosníu, hérna þjóðinni og langflest eru múslimar. Og að því mitt heimaland svo heppi, það eru þrjú þjóðirni sem eru svona stærstu þjóðirni sem búa. Það eru sem sagt Bosníu, hérna Bosníu fólk og svo Serbíu fólk og Króatar. Og hérna og þeir eru í sitt hvoru trúaflokki. Langflestir bosníumenn eru hérna múslimar og svo hérna Serbíu hérna fólkið er í réttrúnakirkju og Króatar eru katólikar. Og hérna og ég sem sagt ólst upp sem bosníukona og hérna og það fylgir því að hérna það eru svona tvö jól á ári. Svona svipa á Íslandi sko. Nema að þeir eru náttúrulega ekki á sama tíma. Þetta er hérna þetta er eins og langflestir hérna arabísku mælandi fólk líka. Við förum eftir sömu dagatali. Þannig það er sem sagt jól hjá mér tvisvar sinnum ári á misjöfnum tíma. Og ég hef alltaf haldið í þá hefð. Þá hérna þá er yfirleitt sko ég ólst upp alltaf að fara til ömmu í mat í hádegismat. Hérna strax að til skóli á þeim tíma var búin eitthvað hálf tólf mann í alveg og ég man klukkan tvö það var alltaf hádegismatur hjá ömmu strax að til skóla og maður puntaði sig fór í nýju skóna og í fallega kjól og hérna og skokkaði til ömmu af því hún átti heima rétt hjá okkur. Þannig ég ennþá daginn í dag og jól voru sem sagt hjá okkur núna ekki síðustu í hvað við knum þar undan og það var þannig að það var alltaf hátismatur heima hjá mér og hérna og ég held ennþá í þá hefðir og hérna þó mér var boðið mati á bróðum minnum um kvöldið þá slepp ég aldrei þessari hefð að það er alltaf hátismatur heima hjá mér og hérna ég held að það er alltaf súpa og það er yfirleitt kjúklingasúpa hérna sem í forrétt og svo hérna alls konar svona kræsingar í aðrétt, bæði kjöt og alls konar svona bakkelsi sem maður gerir líka, þú veist, svona þjóðrétti eins og maður segir og síðan eftirréttur, það yfirleitt terta og hérna eða sko krakkanum mínu finnst gott terta en til dæmis baklava sem hérna mjög þjóðlega réttur og margir tyrkir líka bakana og hérna og hún sem sagt alltaf, þetta er baka heima mér bara fyrir jól. Þannig hérna, já, og krakkarnir fá pening í jólagjöf. Já. Þannig ég haldi alveg í þessa hefð, en ég held líka upp á íslensk jól og ég er gert mjög mikið grína þessu hérna manninu mínum að því hann með íslendingu sko og hann sagði hérna þegar við kynnumst, hann slakkaði svo til, hann þurfti ekki skreita mikið jólin sko. Já. Ísreknaði þessi aldeilis vel að við höfum enda sko alveg í blöðunum að því við vorum með jólahús að því ég skreyti svo mikið. Mér finnst gaman allt svona og ég tek alveg þátt í, ég er bara aln upp, ég sem krakki við ólumst upp að skreyta jólatré og svona, en ég held í alla þessa barnahefði sem ég ólst upp með. Og hérna, og ég veit ekki hvort það sé endilega tengt einhverju þjóðverni eða trúabrú, ég held að þetta sé frekar tengt þessu uppbeldi sem ég fekk frá foreldrum mínum og ég held því ennþá áfram og færi það yfir á börni mín, sko. Þau hringja alveg og spurja, sko, þú veist, er alveg örugglega að ég sé halda jól og er ekki alveg örugglega hátismatur hjá mömmu? Já, ég alltaf, þú veist, það er bara, og svo stundum, ég gerða líka þannig að ég býð hérna vinafólkinu í mat og svona, þú veist, en það er ekkit endil alltaf, það bara fer eftir því hvað, þú veist að þetta lendir stundum á vinnudegi eða stundum oft á vinnudegi, þannig ég tek mig alltaf frí. Já, ég ætla endur bara að spyrja, er vinnuveitandinn, þú veist, skilningsríkur, gagnvart þessum frítugum hjá þér? Já, ég hef aldrei lent í öðru, nei bara alltaf, meira að segja mjög oft hef ég fengið það líka borgað. Okay. Ég hef ekki þurft að taka einu sinni launalaust frí.
Wow. Og í gegnum öll þessi ár, ég hef aldrei nokkuð tíma lent í þessu, bara aldrei. Vildi til núna að það var, hérna, ég held að var uppstingadagur eða hvað var, þá var allan að fimmtudagur, þannig að hérna, það svona frí um dögum, þannig ég þurfti ekki byggja frí, en öðru liti, veist, ég hef tekið mig frí og ég ger það, ég held þannig í þessa hefði allavega. Já. Svona í lokin, við erum nú alveg velkomin á tíma, ef þú mættir breyta einhverju við Ísland, hvað væri það? Já, þetta mjög hérna, þung spurning. Hvað væri það sem hætti að breyta Íslandi? Sko, sko, mér finnst bara frábært, mér finnst bara mjög gott að búa í Íslandi. Ég hef alltaf sagt það og ég hef verið ásökur að, svona, hvað maður segir, að ég sé orðið svo rosa mikið Íslendingur sem ekkert endilega alltaf jákvætt hjá mínum samlöndum, sko. En að því, sko, hér rosa, hér mikið, sko, öryggi og ég finn það alveg, sko, og ég kann að meta það því ég kem frá allt öðruvísi landi og allt öðruvísi umhverfi og velferðakerfi úti til þess að það ekki drosla gott og ég líka hef reynslu á mörgum ættingum og vinum sem búi út allan heim og söguna frá þeim því ég ber þetta svona saman þá Ísland alltaf finnst mér svo margir kostir frekar en gallar hins vegar þar sem Ísland sko mér finnst Það sem vantar á Íslandi að þú veist, fólk yfirleitt oft opið, það ekki hérna menntahróki til staðar, þó það sé tala rosa mikið hérna stjættaskiptingu og eitthvað svona slíkt sem getur alveg verið sko, en þú veist, ef ég miða við mín, þú veist, mín heim, þá Ísland töluvert betra stætt heldur margt annað, mörg önnur lönd sko, upp á þetta að gera, bæði upp út frá hérna, velferða þjónustunni eða skóla þjónustunni eða fjárhagslega líka sko og það eru mörg tækifæri. Hins vegar það sem þarf að bæta hér og myndi breyta kannski, þú veist, ég myndi breyta sko, mér finnst stundum rosa mikið íhaldsemi í svo mörgu. Og það, ef ég væri eitthvað hérna að breyta og mér finnst bara gott ef sumt hafa gengið ágætlega hingað til að halda því áfram. En mér finnst að vanta þessa öra breytingu hérna eins og hérna, þú veist, við erum ekki bregðast nóg hratt við, til dæmis við innflytjenda fjöldan. Þú veist, við vitum alltaf af þessu og það vita það allir fram í tíma en við erum einhvern veginn rosalega seint að bregðast við og ég veit ekki af hverju, þú veist, af hverju þetta svona. Þannig eina sem ég myndi breyta einmitt þetta að viðbrögðin, sko, þegar þú sér fram í tíma að Ísland myndi bregðast mikið fyrr og vera alltaf með tilbúin og mér finnst okkur vantar oft hérna skortir úrræði og hérna skortir svona koma að segja framtaksleysi ekki skortir, það framtaksleysi það skortir að bregðast nú snöggt við ég held, þú veist, það getur vel verið Norðurlöndin og það sem við erum allt að bera okkur saman við, þau hafa náttúrulega fengið kannski innflytjenda strauminn mikið fyrr og þau hafa getað brugðist við, en við þurfum ekkert vera þar að við getum lært af þeim. Mm-hmm. Þú veist, það þetta. Og þú veist, ég myndi segja, þú veist, það þetta sem vantar. Það vantar, þú veist, tækifæri fyrir fólk sem kemur hingað og flytur og búin með menntuna, þeim sem gett klift að geta starfa í því umhverfi og til dæmis að fólk þurfi ekki borga fyrir íslensku námskeið og að þetta sé bara hluti af þessari móttöku að hérna, hluti heildinni. Ég myndi breyta því og ef ég fæði einhvern tíma tækifæri það var ég alveg til að bjóða upp á frítt íslensku námskeið af því ég held það líka hérna, hluti Það sem við þurfum að bara eiginlega, við höfum átt að gera það bara helst í gær.
En það ekki bara þingi og rættar þessu? Já, einhvern tíma, kannski vonandi. Ég gæti alveg hugsa mér það. Maður veit sem ekkert hvað maður endar, en ég gæti alveg hugsa mér það. Ég alveg sama, þú veist, ég tek alveg helsu undir bara, þú veist. Gæti alveg farið með þetta, en ég eini svona stýra þessu, en ég held, sko, alls konar svona sem búin að festa einhvern veginn kerfi og bara sagt að það sé ekki hægt að breyta því. Það alveg hægt að breyta því, það bara þarf vilji, það þarf að hérna, vera opin. Mm-hmm. Þú veist, móttækilega fyrir öllu svona nýjungum, þú veist, ef við værum alltaf að segja að við hefum aldrei vilja snjallsíma, þú veist, það værum ekki snjallöld í dag, skilur við? Við þurfum til einhver nýja hluti og það með saman með fjölmenninguna og fólk sem kemur hingað. Við þurfum bara tilinga okkur og læra eitthvað nýtt og læra nýja menningu og en það líka, þú veist, og svo líka þurfum að gefa búa til tækifæri að hini getur tekið þátt. Þú veist, og við gerum það ekki þegar fólk í íslensku námskei klukkan 8 og kvöldi í 2 klukkutíma, 3 daga í viku og svo þurfa líka að borga 45.000, þú veist. Það engi hvati fyrir fólk til að læra þetta. Þú veist, og þar með ef fólk búin að klippa þú veist, þá erum við búin að klippa tækifæri fólks að því vilji alveg fyrir hendi það vilji allir gera þetta þá við þurfum að gera þetta aðgengilegt Ég held að það sé rosalega fín lokvörð Við erum opin móttækileg og gerum betur Já, alltaf þannig starfa ég í þessu umhverju sem ég þú veist, vera opin móttækileg Og þú veist, ekki loka á hugmyndum, þú veist, við getum sett eitthvað fram, eða þú veist, gert eitthvað, við getum kannski ekki gert allt, en meðan þú ert opinn og forgangsaða og það kemur og þú reynir að hafa áhrif á aðra líka, þú veist, þú þarft að fá fólk með þér, þú getur ekki gert þetta einn heldur, þú veist, þú þarft að samfara fólki að starfa með þér í þessu umhverfi, að gera heiminn betri, þú veist, og það sko, í raun að vera, þetta regla sem ég lifi eftir, sko. Það að gera heiminn betri, gera daginn í dag betri heldur daginn í gær, sko. Já. Það bara það það snýtmáli. Já. Takk kærlega fyrir að spjalla við okkur. Já, takk fyrir að bjóða mér, alveg æðislegt að blaðra sjálfa mig. Í svona langa tíma.